Hello everyone. Jotono lamsoko Alma LD Lifestyle ni YouTube channel o. Jotono belai kino hambaya paro. Tini ang od video ni bisingtei ang norok bai bekhani kok share klanyam sungu. Tamni male koi ekdin iskang no election by drop tay haste gnang borok no saiman kha sabok applying kha hingke ani o video ni bisingtei ang belai kheno sana musungo election paimani yakolo ang belai nok ni samung mane personal samung tongmani bagai mane fatar ni asik tension nalia jehetu jeng se applying khaba inke ani busarok fatar after khorok sakai after 2 years nogo sokpayo tei khorok sakai 1 year 1.5 year haita inke borok actually election ni bagai no phaimani inke khorok sakai 1 week khorok sakai 2 weeks ni bagai inke bonbai no ang election paimani yakulo ang asuk phataro ongkhormalia mane ongkhormano haifono ani responsibility bujiwi ang kerengjak yang tongkha joto bai inke bonbai no ang norok no o video bisingtei bekhani kok share khlainam sunguta mane asuk jehetu bubagra se applying kha jehetu tiprasa thansa se applying kha ba asuk ang mane tabuk nongkhorya phono mane abo hai kha jongoi ang nongkhorya tongkhata hingke benben kebama bororok no rasbariu nungtangai phaya tam nugya no hingke mane aro thangka hingke obviously joto TWF joto bubagrani warrior juk tei bubagrani warrior rok bai malai mangkhamu tei 24 constituency ni je elected candidate borok bai bo malai mangkhamu hingke krengsa thayo hayadiba especially bubagra bai malai mangkhamu mane bubagra bai malayo haifono after winning malai jaya ko hingke ang abono khajongo tuluk malayana joto borok malai bai gathung hingke bonben ani o video ni bisingtei tomung no bubagra ani video no nung nugui tongkha hangke ang Mrs. Lamin nono belai keno big congratulations to you bubagra and hambai bubagra for your unconditional love for Tiprasa hingke nono belai keno khlumu tai lots of respect bubagra hingke abo haike no jeng beskang salrok abo jeng kebangma je nangpru jeng pal khe nongkharlai jeng bubagra ni logi jeng samung tangnai tei bubagra ni logi tongnai bubagra nung beskang agugdi jeng nini uklugo tongo bonbagai no joto Tiprasa kha thansa kha baksa tongma bagai no jeng OTT ADC election jeng keplai kha bubagra be baksa hingke abon bai no ang ani o video bisingtei joto no o kok sanam sungu hingke tai ko ekdin pore hingke no tam chanai mane saiman nai sabo CM mungnai sabo EM mungnai aboni yak ulo samung ketal jengnai samung mane ketal picture ngai ketal memory ngai ketal laibu mangnai hingke abono ani bekha jongma ang jeprupono mane abono kha jongo tai diayo joto ni thani no jeng thinang ni bagai jeng wansugoi samung ma tanglai nai hingke abon bai no ang mane nogo kesang kai tongoi ulo joto bai malaya na hnai hingke bekhata baidi bekhata mane udala tangdi especially ang nogo tongtutui je somoy ang jora manfru ang
কয়েকটা নিউজ নাইমানি বেলাইখনো খা খামানি কক আমো সাবো তামনি বাগৈ তে সাবো খালাইকা abo belaykhano chini bagai khoti tei belaykhano chini bagai chaya abo ke belaykhano biji ni bagai ang video snamai kok kasarma yang tongo joto bai bekhani kok bekha khamu aborok hai nukhangke obo hai samung nukhangke chini bubagra to puilan chimino sajak bo violence ni kisapno mane logik rei bo sajak tiprasa bai tiprasa jesopno mane bini bagai tiprasa rok bin bagai jesopno hamya wansukthung koi ekjon tiprasa rokta baksa tiprasa rokta bini ukulugo jesopno samung hamya tangthung bo tobo borok ni bagai hamya wansuklak abo hai same example bini kok ono kabama kok जों जदि बुवाग्रानो हामजाक खांके गुबुयबो खाबाय हामजाक मा दं खांके जों बिनि गोबांमा कक चुन चुन के कक बोथाय कक अनो वाट्स दङ जे बो वायलेंस नि लगिक रई हंके बो बेलेकनो हामजागो तिप्रासा रकनो हंके चाहे CPIM खलाइथुं BJP खलाइथुं कांग्रेस खलाइथुं IPFT खलाइथुं बकुनु दिनो नायगलाक जे IPFT ni nogod ngkoni nogod joto party ni nogo mane jespono party ta thangai borokno khoti khaidi hinai bokuno dino naiglak hingke abo hairok nugui mangkha social media bisingti belaikhano kha khamo angbo khoroksa as a tiprasa belaikhano dukhu nango abo hai violence nukhai hingke bonbagno norok ani o video no tomungno norok nugui tong hangke ani o video no nukhangke norok violence munthakdi te je mansak norok kaham se snamdi koso kbai rok no je tongmani abono bhaike se kaham ke snamnani abo se ayang phasing se chaitokdi tamnin male chini tiprasa bai tiprasa ahai ngmani jungbelai kono মানে মসাংয়া বুইনি মকলব তাই চিনি সাক ni মকলব চিনি বাগৈ বেলাইখনো মানে মসাংয়া তাই চিনি বাগৈ যে जों ইউনিটি এবাকে থানসা কক जों সালাইমানি আবো থায়াঙ্গै থাঙ্গো ইনকে তমুংনো যদি যে কক মানিয়া রকনো আবো হাই বরকনো जों তামহিনবনো अंको मारनाय माने तामजानाय माने FIR मा खायनाय एबाके पुलिस स्टेशनाव माया फारनाय बरकनो बिचार खायथुं बरकनि बागै हायादिबा चिनि यागाव जों कानुन नाया बरकनि बागै तैकेसा कानुन दङो बनबैनो जों जे कक मानिया रकनो जों कानुनो याफारनाय बरक बिचार खायथु बरकनि बागै हिंके आं स्पेशली रिक्वेस्ट खायु चिनि बरकनो जरा tabu bo buji ako norok buji di joto tiprasa bubagra nayo joto tiprasa no uniting thung kuchuko kathung joto ni busano kuchuko kathung joto nukhung kaham thung joto borok kaham krung thung bo abono bini naharmung nahari no bo o hawo nongkhorka tiprasa rok ni bagai bini sak no bolidan khaika jahate chini tiprasa buini tolao ta tong thung hnei hingke norok jodi tomungno okok no bujiya hingke norok belaikono ulo belaikono regret ngnai norok jora tongsani jara sinai nuknai jara tabuk bo rong lama himui tongnai rok norok bujidi ka hamke tei chapna se naidi bahaike aro oro o hawo tongoi जों बाहायके चिनि नायथक हानन ताइबो नायथक खाय स्नामना बागै तामनि हिनमाले बेलेखनो स्नामनानि बेलेखनो कठिन बेलेखनो कुतुक फेबा सबायना हंगे स्रापसा 1 सेकेन्ड बाय सबाय मानु नक तांनानि बेलेखनो जरा नांगो ताइ बेलेखनो परिश्रम नांगो फेबा
sabainya pruke srapsa kheno nung sabai manai bonbai no wansugui jotto samung khlaidi wansugui jotto mane wansuk khlainyan sekang kuthuk di kuthuk nahardi hingke bonbage no ani request abono norok tomungno bkhabai bubagran hamjakma tongkhai ebakai bkhabai ha jat dofa chini thinangni bagai norok jodi hamjakma tongkhai ebakai naharmung kaham tongma tongkhangke norok violence khainai rokni logi tardi tai hamya wansuknai rokni logi tardi corruption khainai rokni logi tardi jat dofa no phalnai rokni logi tardi kubui khorang jara jat dofani bagai kok sanai borokni logi redi tei pal baksa khai जों tomungno जों sakbai thang nokni nongkhoroi samung tangmaya borokni logi जों thangmaya chini naharmung chini wansukmung chini tamjanai o social media ni bisingtui जों support khlaimano tabuk social media ni jora hayadiba na hingke bonbage no abono ani request norok buji khana hingke tomungno bujiya ko hingke bujiya ko sadi hingke tomungno bujijak hingke please comment khaidi ani YouTube channel ni bisingtui ani o comment section ni bisingtui norok comment khaidi je bujimani tai bujiya hingke bujiya tai taibo norok bumtui lama tui ke जों mane hamjak laiman bisingtui tai bumtui lama tui ke जों taibo chap laioi जों jahate chini thinangni bagai lama snamai bubagra bai baksa जों him manai hingke abon bage no ani kok ang kha khlayo norok buji khana hingke tini ni video asukno jotono hambai tei ani YouTube channel no subscribe khaina no belai no hambai ya pharo tai nai tongnai rok no bo belai no hambai ya pharo teibo norok ano support khaidi ang buskang rogo teibo ang chaitoknai ani ketal wansukmung tei ketal video tubui norok bai share khlaimana tei ani lifestyle eba ani thinking ani thought ani mamui songmani ani joto norok bai share khlaimana tei khe ano support khaidi tei buskango ang teibo try khlainai joto no hambai joto kaham kurung tongbai di hambai